Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. NYGC, Nice Yoga Channel Blind Drama. Ang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama, KAB 106.9 ASFM. Nagadulong naman sa inyo sa isa naman ka istorya sang paghigugma nga aton ginatig uluhan. Naghulat nga paghigugma. Kagkaron sa pagsugod yin. Amigo, pwede bala ako pamangkot sa ngalan mo? Ako gali si Janjana. Ikaw ya? Ako gali si Rain. Baw, kanami sa ngalan mo ba? Sugod siya bong, friends na ta ha? Oo Sige Rain. Mayo paguro, mampang ta, total. Si mama, wala pa man diri. Ren, kasadya sa ato nampang, no? O gani, kadayaon na bisi mo. Hindi Huwag ko yan ang daya si mo yan. Tani, dyan, hasta magdako ta. Friends man tagyapon, no? Gani, gusto ko ya. Nga hasta magtigulang tao, danay taya. Grabe ka naman. Basta, tandaan mo lang yun ni Ren. Ano na dyan? Palangga agad kaya? Oo. Kay ikaw lang gaya ang friends ko yung nagaupod sa akon pa niyampang. Sige Kay palangga naman ka dyan. Ano, Meg? Ginapandaman ko ikaw, Pandaman? Ano, Meg? Hinugay ka na gani halika dikit-dikit kay Rain, ha? Kay Rain? Nga man. Mag-best friend kami. Hindi ko gusto nga magdikit ka saya. Kaya nga, pangaluyagan ko na siya. Ano? Oo. Basi kung makatilaw ka sa akon kung hindi ka magsunod sa hambal ko. Meg, sorry pero hindi ko yung magpalayo na Rain. Best friend ko na siya, Meg. Gali ha? Gusto mo gali anay makatilaw sang kastigo. Antes ka manoto. Ba, nagaplastar siya, to birahon niya kikuniyaw? Makatilaw ka gid sa akon. Hindi mo na pagsundang hambal ko. Meg, sana siling ko na. Hindi kaya makapapalayo sa akon kay Rain. Gali ha? Anay. Gisumbag mo ako. Ari manay. Tiigo man ako. Aring sipa ay. Ari anay ay. Ba? Ginahapo ka na. Grabe ka. Ginhapo ka na? Amo lang nagaling masarangan mo?
Makatikalon gid sa imo ha. Gusto mo gid ha? Hari anay ay. Yay! Ano na da? Ha? Ano ini? Miss Rain, si Juan bala, amigo mo bala, best friend mo, ginkastigo ako. Hoy, hindi mo pagpasibangdan ng best friend ko ha. Nakita kong tanan. Halin pa kagina. Ha? Nakita mo gali, miss? Ate, sorry, dira ka na. Uy, nga nagbato ka gid sa iya. Nakaibalo ako nga mabudlayan ka gid sa iya dyan. Dako siya nga tao sa imo. Ano abi rin kay do mga luyag sa kuno sa imo eh. Ano? Oo. Kaya hindi ko gusto ina. Ha? Kagaan naman. Nga hindi ka naman gusto may mga luyag sa akon, ha? Basta. Basta lang bala. Yambal ko gid na sa dasun lang. Ikaw puro ka suspense ha. Tadali na. Mayo lang gani kay kaya mo siya. Uy, kaya ko na iya. Ako pa. Tikalon. Sa eskwelahan nga atong ginaistoryahan, may mga paghigog mga nagakatabo, mga tinago nga mga nabatyagan daw bulak nga sa iya, kaanyag nagapamula ka pang hindi ini makaguba sa aton nga pagtuon. Kabataan, mga kasing-kasing nga nagapangita, paghigog mga daw bituon nga nagasilak sa gabi. Sa pagtuon aton nga baladyagon, isa ka inspirasyon ang gugma kagang pagtuon magkaupod. Duha ka mga estudyante. Uy. Ren, buhay nyo na? Ay, oo, dyan. Dali, upo na lang kita pa uli. Sige Upo na lang kita. Kamusta galing adlaw mo? Okay gede. Sadya gani, balik eh. Kadamo kami sa mga assignment. Kami man gani, bala. Tapos, may sports pa ko nga ginapreparahan niya daan. Kaya na. Ren, nga daw kasubo si mo, ha? Wala Ginapaminsar ko lang dyan nga. Dakasan o lang, no? Halin sang elementary pa kita. Klasmitanay. Abyanay. Hasta subo nga. High school na kita. Upda na naman kita gyapon. Sige rin na. Basi, mas malagaw ko to sa inyo, okay lang? Ala, malisensya ka pa? Daparami ka man to sa balay? Gani eh. Basta, malagaw ko tayo sa imo buwas. Ha? Nga. Wala. Sige. May pa siguro mauna na lang ko sa imo. Ha? Dunga na lang kita. Ay, hindi. May ginadalian na ako eh. Ray? Nga nagasilak sa gabi. Ay hala. Ano tong natabo kay Raymond? Nga daw gulpi lang to siya naglakat? Ay. Kabay pa nga okay lang si Rain. Basi nagalain ng pamatsyag niya balaw. Ay. Kasadya pa to sa amon sa nagligad. Nanamian di ko nga daan na upod ko permi si Rain. Upod siya sa mga trip ko. Game na game siya sa mga ginahimo namon. Kundi niya mga lagawan. Ara man siya nag-upod sa akon. Kaisog ka lang ang klase sang babae, yaw. Ay, sige lang Buwas na gidya. Iyambal ko na gidya sa iyang nabatsyagan ko. Bala na. Doon hadlok mo ko tani ng iyambal ni sa iya, bro. Kinanglan. Iyambal ko na gidya nga naluyag ko ya kay Rain. Ay, Rain. Palangga, tigidya Rain.
Baala na niya. Ikaw ang ginahigugma ko, labaw pa sa kabuhi ko. Bisan ano himuon ko, mapakita ko lang ang pagpalangga ko. Iwag ka sang ginaakyan ko, sa tanan nga ginahimo. Ikaw ang inspirasyon ko, palanggatanan himuon ko para ini sa imo. Ikaw ang kalipay ko, duwa ka sang kabuhi ko. Ginatagin sang kasana ang palabuton ko, paagi sa imo kabuhi ko nagbago. Salamat palangga ko. Uy, Jan, daw ka gwapo sa busa to now. Ay, Kuya Josh, ikaw gali? Oo, di ka makadtuman. Lagaw sa friend ko Oh, kay Rain oh. Uy Juan, Kuya Josh, tuod ba na? Siguro, may nabatsagan kay Rain oh. Ang matuod, Kuya Josh, dugay ko na ni Tani hambal sa iya. Oo kabalo ko yung daan nga halin sa una, updan na igay ka mo niya. Galing kay nadlo ko Ano nadlukan mo Basi ba lang maglikaw siya sa ako now? Ay, kung amo na yung paminsaron mo, hindi ka giniya makapangaluyag sa iya. Yambal sa iya. Malay mo. Basi ikaw laman ang ginahulat sina. Amo na gani. Napaminsaran ko abis ang nagtigad pa nga. Dapat yambal ko na gini sa iya. Oo Pero bata pa man ka mo dyan Damo pa na sang mga hitabo sa kabuhi nyo. Kung ano gid man kung mga luyag ka gid man sa iya, tahuron mong desisyon niya kung sabto niya ka o kung hindi. Maluyag mo na siguro sa ako Amo ning kagwapo ko. Ay boy, hulas, happy tanay. Joke lang na Kuya Josh, ginapakadlaw talang ka. Napakadlaw mo ko pero ginakulbaan ka. Balanon mo lang sa itsura mo. Siyempre naman. Dahil sa ano ba lang mga luyag ka sa best friend mo? Oy, Guy. Sige Good luck Ikaw pa. Dagwapo naman yung purma ko Magwapuhan na giniguro si Rin sa akon ay nako. Ari na ako sa atubang sa ilaputahan. Manoktok bla. Do wala tao Ren! Ara ka da? Ay, sino Ren! pinapakita mo to? Ay! Namian! Si Rin gali Ari di siya? Ay, why ka kabaluhaw? Ay! Ngano nang mian? Oy, naglakat na to si Rinren. Upod yung pamilya niya kay dito ko ng mga destino si Papa sa Manila. Ha? Oo, why ka ginambalanaw? Ano nang? Si Manang wala ka joker gid. Uy, tuod bala na. Nasubuan man gani kami. Nang? Oo. Ti, may idea ka kung saan o di mabalik ang pamilya ni Rin nang? Kag siya? Ay, ang buta, kung mabalik pa to na sila. Eh, do'y baligya mo na gani nilang balay nila. Ay, Ano nang? yan. Ngaw. Why kagid ginambala ni Rinren? Ate, sige nang. Mapauli ko na Sige nang. Iko dyan, kalma lang Bigo Jackie. Sakit ka diyang tagipusoon ko
Igo dyan. Hindi na yung madala sa mo'y-maoy yung tanan ah. Huwag mo kuya nagamaoy. Kasakit lang yung tagipusoon ko yung gusto ko na kita niya ang kay Rin nga naluyag ko sa iya pero amo pa ni nga gibayaan niya ako. Message mo sa Facebook yan. Amo na gani. Nakablock na ako sa tanan niyang account. Bisan siya TikTok. Sa Facebook niya kag... Bisan ang number niya, hindi ko na matawgan. Noon himuon ko siniman. Igo dyan. May rason man guro si Rinrin ah. Huwag takabalo kung anong plano niya. Matsyago gani. May luyag man sa simo. Galing Hindi, Kung may luyag to siya sa akon, tani nagpabalo lang siya. Kay kapos naman lang subong sa komunikasyon. May cellphone naman. Ano man yaman? Ay, sige lang pala amigo dyan. Kalma lang bala. Kalma lang. Bato na. Bea. Gusto ko man kung tani magpaalam sa imo. Pero kaya balo ako nga awiran mo ako. Wala man ako sa mahimo. Kaya mo'y nang desisyon sa akong pamilya. Amapod kami kay Papa, dire. Diyan. Sa pilang adlaw. Bakit anay kita? Baka kita kaguntani. Mapatawad mo ako sa pagbiya ko sa imo. Kung nakaibalo ka lang dyan, palangga ko ikaw. Bisan wala ka sa may ginambal sa akon, pero nakita ko sa mga mata mo nga, may nabatyagan ka man para sa akon. Habang wala ako sa mahimo. Siguro, bata pagid kita. Wala naman ang plano sang tadhana para sa aton. Kabay pa nga mangin kita. Oy, Jan! Congrats! Salamat, Kuya Josh. Wow, grabe, no? Do kasano lang, nakagraduate ka na. Amo gani, Kuya Josh. Kagsubong, pasalamat ako nga may trabaho na. Mabuligyan ko ng pamilya ko, labi na gid si Mama. Oo pero bilib man ko sa imo dyan. Sa kadamo man sa imo nga nanubya, pero wala ka gid sa maging seryoso. Siguro, kay balo ako nga, naibalaan mo na nga si Rinrin gyapon ang ginahulat ko, Kuya Josh. Oo! Naibalaan ko na. Ako pa ba? Pero may top danay. Abi mo, naugot ako sa iya tungod sa pagbiya niya sa akon. Tungod kay wala niya ako ginpabalo nga malakat siya gali.
Pero sa piyak sina, palangga kuman gyapon si Renren. Oy galing, tuway kita balita si ano? Malay mo, basi nakapamana na to. Basi pila nakabilog bata niya. Oh. San pila pa naguro kabilog bata ya kung wala man lang sa bana. Pwede pa man na Kuya Diyos ah. Uy! Uy! Na ano man? Grabe na gina nga gugmay mo ya dyan. Do hindi na gina mo bangbang. Amo ginaya Kuya Diyos basta nagapalangga ka. Ay, ikabay pa eh. Pamuyo mo na lang. Naginhulat yaman ka. Sana all na lang eh. Sa subungadaan niya panahon. Talagsahon na lang yan kay Balo maghulat. Labi na gid kay ti. Wala mo kamo singin pasalig sa isa kat isa. Nga nagpangako ay kamo aw. Sa nadumduman ko. Sang gamay kami eh. Nagpangako ay kami nga maabyanay kami gihapon hasta magdalagko kami. Sang gamay pa man kamo tiya. Isubong ya. Dalagko na kamo. Kabay pa nga naka-eskwela man siya. Oo eh. Naka-eskwela gito siya. Amo to gani nga nagbalhin sila eh. Kaya dito kuno na destino ang papa niya sa Mindanao. Ay hindi, sa Manila kuno. Ah, mo ba na? Ay, kabay pa. Kabay pa nga magkitanay ka muliwat. Oy, Ren, preparado ka na? Oo, ma. Preparado na ako. Preparado na ako magbalik sa aton sa Sipalay. Ay, dugay naman nga, wala kita dito makakadto. Kag wala naman ako sa balita dito. Ay, ambot. Gani, nakatapos na ako eskwela kag nakaobra na. Do wala gyud ko to wala balita sa aton. Ay, kay bala ako nga may gina. Pangita ka pa dito. Ha? Ay, si mama bala mo. Ay, hindi na yung pagtaguan sa akon rin. Kabalo ko yung nga si Janjan, gapo na ginahulat mo. Ha? Ma, may nobyo na ako. Ay, may nobyo ka, Trombot? Ambot lang, kung naluyag ka man sina sa iya. Basi bala napilitan ka lang, haw? Mabuot ang boyfriend ko sa ma. Kag sa tuod lang gani. Gusto niya na nga magpakasal kami nga duha. Oh, pero sigurado ka na da? Ma? Paminsara na isang maayo. Kag pamatyagi ang kasing-kasing mo kung sinugid ang matuod yung palangga mo. Bas ibala kung si Janjan man gihapon, haw? Ma? Kay balo ako rin. Kilala ko ikaw. Kilala ko gid ikaw, anak. Hindi ko pag-i-deny mga ginapangita ko gihapon si Janjan. Uy, basi may asawa na to. Kag pila na to kabilog bata. Ambot ma? Kung sa tuod lang, pwede man kita dito maka-communicate sa ila. Pero ikaw, abi, do hindi ka na gusto nga hibaluon pang mga nagkakatabo dito sa aton sa Sipalay. Sige lang ma. Mapauli man ako dito. O sige, maghalong ka anak, pagkabay. Nga makita mo ng sabat sa imo mga pamangkot. Kung sino gid ba lang matutuod mo nga palangga. Ang nobyo mo subong? O kung sino ganing alam niya to? Si Janjan ma. Kagwapo siya to nga bata. Nagpermito sa balay. Permito kapaluto sa akong barbecue. Gani ano? Kasadya pa to bala sa amon. Sige lang anak. Pamatyagi lang ang kasing-kasing mo. Ha ma. Salamat din.
Kapag butlak sang adlaw, ikaw ang ara sa akon hunang-huna. Pero ang akon nga balat yagon, hindi mo gid mahibaloan. Grabe ba? Paghalin ko di ang sipalay na. Subong, nagbalik ko di sipalay ng Japon. Pero kanami na kay do kadamo na di sa mga establishmento sa sipalay. Kadamo naman sa mga bag-o diri nga balay. Di hindi ko na gani matultulan kung diin tong balay namon sa una. Siguro nagpatukod na bago nga balay ang nakabakal sang duta kag balay namon diri. Sa din to ganing ilan ni Jan man. Doon nalipat ko ha. Pangitaon ko bala. Ba? Hala! Si Kuya Diyos man ina. Kuya Diyos! Uy, miss, sino ka? Oy, Kuya Josh, wala ka na makakilala sa akon? Uy, sino ka gani? Uy! Ring, ikaw na ni? Oo, Kuya. Ako na ni. Uy! Kamusta ka na, day? Okay na ako. Uy! Di kamusta? Naka-eskwela ka, gid kang nakaobra? Oo. Kaluyan. Nagasugod pa na sa trabaho Uy! Kanami ba? Kwan. Kay balo na ako kung sinong ginapangita mo. Si Janjan? Oo. Kwan. Kuya Josh, minatabo ba na ka Jan? Sugiri ako. Minatabo ba na sa iya? Kuya Josh, sino nga pa? Mabilin ko anay ka mo diri ha. Malakat na ako dito sa unhan. Kamusta ka na, Jan? Miss? Hindi ta kakilala. Sino ka? Si Jan bala. Ako ni, ano ka man? Miss, hindi ko kakilala. Ay, ambot na ano kayo mo Jan man? Ako ni, si Rin. Buhay naman ako sa may... Ha? Rin? Buhay naman ako sa nadumduman? Ano ka bala? Sorry kung nagbiya ako nga wala ako nagpaibalo sa mo. Hindi ako maluyag na masakitan ka. Pero wala ka bala makaibalo nga nasakitan kita ko? Sobra nga kasakit ang nabatsyagan ko rin. Doon sa ano bala? Wala mo naging bali yung pag-abyanay naton? Gulpi ka lang nga nadula, dire? Hindi na natin mapabalik ang tanan. Pero kay balo ka bala? Nagkadto ako dito sa inyo. Kay gusto ko ihambal sa imo nga. Nga ano dyan? Dapat ko pa bala inihambal? Base bala ulihin ang tanan? Ihambal dyan. Ren! Ihambal na. Ren! I love you! Jan? Alangga ko gid ikaw halin pa sang una. Elementary pa lang kita, crush ko na ikaw. Ilabi na gid sang high school na kita. Ren, nagwapahan gid ako sa imo kag nakita ko mabuot ka. Kag nabatsyagan ko nga ikaw na gid ang babae nga ginapangita ko. Ang matuo dyan. Kwan. Ano? May bana ka na? May boyfriend ka na? Oo. May boyfriend na ako. Ha? Oo. Si Nestor. May boyfriend na ako dito sa Manila. Kag nagaplano na gani kami nga magpakasal. Ano? Ren, ano pala ining gibalos mo sa akon, ha? Ano ining gibalos mo sa akon?
ginbayaan mo na ko gani. Tapos, abi mo ako. Sa matuod lang. May mga nanubya man ako, pero inatanan wala ko ginseryoso. Gintry ko nga mahulog sa iban, pero wala eh. Ikaw gihapon. Ikaw gihapon ang kinahigugma ko rin. Yan. I'm sorry. Wala na ako sa maimo kun amo na eh. May nobyo ka na eh. Siguro, palangga mo man siya. Palangga ko siya pero ang matuod, nagkadto ako din tungod. Mas palangga ko gihapon ikaw. Rin? Oo. Palangga ko gihapon ikaw. Diyan. Kuntani. Kuntani man kita. Pero paano na? May nobyo ka. Hindi man ako gusto nga mangin-unfair ako sa iya. I-break pa siya dyan. Rain? Kay balo ako ang masakitan ng ang nobyo mo. Pero, mas masakitan siya kung paasahon ko lang siya. Gabi niya. Siya gyapon ang ginahigugma ko. Pero matuod. Ikaw. Rain? Palangga ko gid ikaw dyan. Palangga ko gid ikaw, Rain. I love you. I love you too. Oh, Sa gihapon, ikaw ang akong ginandong. Sa gihapon, ikaw ang akong ginapangita. Sa gihapon, ikaw ang akong ginahigugma. Sa gihapon, tugtog sa katapusan. Oy, Jan, anong natabo sa imo? Kagina ka padagayong yung huma. Kuya Josh, malipayon gid ako katama. Kay balo ako. Malipayon gid ako, Kuya Josh. Tungod palangga man gali ako gihapon ni Rain. Malipayon man ako para sa imo. Jan. Kay kabay, nahalungan mo gid ang pagigugmaanay ninyo ni Rain. Oo, Kuya Josh. Ang tanan nga kalain sang buot ko kag kaakig sa iya. Nadula siyang nakita ko siya. Nagpagkuno-kuno pa gani ako nga hindi ko siya kilala eh. Pero layo pa, kilala ko na siya. Kilala na siya sang tagipusoon ko. Ay, kay balo ako nga palangga mo gid katama si Rain. Kag malipayon gid ako para sa inyo nga duwa. Salamat, Kuya Josh. Tani, ikaw makapangasawa naman. Dason lang, kuya. Mister, may sasabihin sana ako sa'yo. Rain? Ano eh? Oh, alam ko na yun. Ha? Nasabi na sa akin ni mama mo na umuwi ka sa inyo sa Sibalay. Patawarin mo sana ako, Nestor, pero break na tayo. Oh, naintindihan kita, Rain. Nakikita ko sa mga mata mo na yung si Jan pa rin yung mahal mo. Lagi siya kasi kinikwento sa akin eh. At naramdaman ko na sa pagkakwento mo, siya pa rin ang nasa puso mo. Nestor, maraming salamat. Sa kada adlaw, ikaw ang ginapangamuyo ko. Ginahulat ang oras nga mahalukan kag mahakos ka.
Langgay mo nga lang ginasinggit sa nga kundugan, ikaw gid lang ang ginapangayo ko nga makaupod ko. Bisan ano pa nga mga pagtilaw, magaupod kita sa pagatubang sinitanan, hindi ka magkabalaka sa pagtiyog sang kalibutan, magaupod kita nga duha ang ginapangita sa nga kundugan, kay ikaw gid lang ang ginahigugma. Ay, abi mo rin. Malipayon, gid ako katama. Daw hindi ako makapati nga subong. Kita man gihapon ang nagdayunay. Ako man gani dyan. Dus ano bala, no? Mamangkot lang ako gali sa imo. Nga wala ka gid nakapaalam sa akon. Nga gulpi ka lang nadula. Nga gin-ghost mo ako. Dyan, ang matuod. Si mama ang naghambal sa akon. Nga hindi na ako kuno maglisensya sa imo. Nga man. Basi mas masakitan ka. Nasakitan man ako sa pagbiya mo rin. Ano yan ang natabo, no? Kung naghambal ako sa imo nga, mapamanila kami. Way swerte. Ginhawiran ko ikaw. Ano? Oo. Kagang pinakahalala pa. Basi kung magtabanay kita nga duwa. Ikaw Oo. Amo ko ikaw sinakapalangga rin. Nahimuon kong tanan sa nga mga panahon. Bata pa kita sadto dyan. Kag kung natabo gid man ina, basi wala kita makatapos sa aton pag-eskwela. May purpose man gali, no? Ang paglayuanay naton. Although nga nasakitan kita, pero ano? may maayo nga ginbunga ang tanan. Subong, ikaw kag ako na. Hindi, ako kag ikaw. Sige. Magulat ka. Nga, Kay buwas mismo, mapakasal kita nga duwa. Tarso. Sa imo nga mga iyong napatyagan ko ang kalipay, ang mga biton nagasila. Daw mga damgo nga matuod. Sa imo nga mga iyong napatyagan ko ang kainit nga nagtunaw sang akon. Kasing-kasing nga masinulugon sa gihapon, ikaw ang Bisan sila ang naglayuanay, apang naghulat ang paghigugma para sa ilang nga duwa. Subong, kasado na si John Lloyd kag si Joy rin. Natuma na ang ilahandom nga duwa, kag nagbuo sila sang may pagpalangga nga pamilya. Kag diri nagtakop ang aton drama nga puno sang paghigugma nga aton ginatig-uluhan. Naghulat nga paghigugma. Sa direksyon sang inyo kubos nga alagad, Emilio D. Magbanwa. Audio Vision Editor, Romel T. Pineda. Kaupod man sanday, Rayjan Domingo kag Kuya Hil Andan. Ang ini nga drama ginadala sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama kag sang 106.9 ASFM The Community Radio. YouTube na Radyo pa.